Witaj w naszej relaksacyjnej podróży. Przez kolejne minuty poprowadzę Cię w krainę głębokiego relaksu, w której doświadczysz odprężenia i spokoju. Jeśli możesz, skorzystaj ze słuchawek. To jest czas dla Ciebie. Zapomnij o wszystkich troskach. Jedyne, co musisz teraz zrobić, to odprężyć się i zrelaksować. Usiądź wygodnie w takiej pozycji, jaka Ci najbardziej odpowiada. Weź głęboki wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech nosem. Wydech ustami. Pomyśl o każdym kawałku swojego ciała, o każdym mięśniu i postaraj się go rozluźnić. Zaczynając od palców stóp, aż po czubek głowy. Wdech. Wydech. Czujesz, jak całe Twoje ciało się rozluźnia. Wdech. Wydech. Wsłuchaj się w przypływ każdej fali. Twój umysł delikatnie się wycisza. Wdech. Wydech. Wdychaj głęboko. Pozwól, by z każdym oddechem Twój umysł się spokojnie wyciszał. Głęboki wdech. Głęboki wydech. Pozwól sobie na to odprężenie. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Kiedy już czujesz odprężenie, policzymy od 5 do 1, aż doświadczysz głębokiego relaksu. 5. Głęboki wdech. Czujesz, jak napełnia Cię świeże powietrze. 4. Pozwól, by odgłos fal uspokoił Twój umysł. 3. Czujesz spokój.
2. Głębokie odprężenie. 1. Twój umysł jest spokojny. 0. Czujesz, jak twoje ciało i umysł są głęboko zrelaksowane. Słuchaj się w odgłos fal. Korzystaj z tego doświadczenia i chwili relaksu.